Biamono sana omwanchu murigere begataseni Kiandizi TV abana barure asembeo nogotera kwabonga ningoke chingaki ndanyare koba gingo ikanga chingaki ndanyare koba gingo sanga amono motoria oito Yesu Kristo nero engana na intwe mambia iyabono tokaregotebanga nebego ere omogoko monene na intwe ase litukerio akwira neburoti bwae kero ya moito anyara ko bakwanyura libaga liogosanga amo na Kristo oyoro motori to karibu sana imeyensemo elia maigerio ye lesson abalisi bana banyara ko bagwikirana gase studio asinchira yobo ikirana na kuyaligania bena kwenekia buna tonyere ko batogosanga amo na lesson ni gotoko yachaka mapema ko mwanchu murigiria utarasoka kurubuo gogo chiase kanisa asengenje chisababu agati yabuno kwenekia ngana ai kwanyale kwa bako kwa yachutia birata to kwa manyago kogenda naye kanisa onye kwaligireti lesson yago ase weekend kima na ai kwa anyirigiri kurundizi TV kwanyora birata to ayago kora asobugima bwa bubo Kristo nabo igokwenekia buna naye kwanyale kwa bako kwegerigwa abere atatu nage kogera toko chaka mapema gaga omorisia Edward karibu sana ime studio ntege to kwa ni mwanchu muligire na ndo mwaligane singiro bikirano biyamo no mwanchu mwaligania ni gonko bakwani mambia bono nga wakire buya nigo tu abariganirie ase TV yaito ya Kiandizi TV mobange asa maigeri kwa yereseni na indege to egechiga comment tu abasabiri nyasaye anyare ko gako bawotegererio buya kero mutuligireti biyamo sana no Moris Edward Yogosanga amona intuiga kurokoro ase kanisa ya Siara biyamo sana karibu Morisia karibu zereka omwanjo murigireria we station yetu ya Kiandizi au kwalirwa kirubya akwarigaria sogusanga weitu buno manera toraye semambiri Bimano sana nanja senchira ya bene enamba isi minoerega kwa sisi ya orange onye ko bwate liboria no bwate kerengererio kware kwancha nayo sanga mona intwe emambia bono anene igoro yali to kwanira ase chumeye eleson na ino bwato bosibore sange kerengere kiaga mona intwe boliri yago elinde twensia sobwa mutwanyara kwa ba tukwegerania igotoriga iga asingencho yogosemane nabo yokonyorania uboro bya abonyasabye murasabye bageto kwa bagutubwati bwo gwetera se mitandao yetu ya Facebook Kiandizi TV News Digital nabo igo YouTube Kiandizi TV News nganarega iga amashabiki amange kigima gati yabo ndoche narega okorokwa Morisia Dominica Bosire agataba ngambye mona sana asingencho ya devotion awigo amageri lesson ayi mogochiko ya chaka Lydia Kerubo. Good morning, happy Sabbath day to you mom from Nyakwe Iriani. all my friends na church Riotero. Biemono sana Lydia Kerubo nabora mu manyo Morisi. Good. Biemono sana top fan spare winnie agota good morning and happy Sabbath. Ayemambia bono agotebanga no ali memorobelio agenda tukoba gakwenekia Kennedy Gisemba. Thank you, God bless you. Biemono sana wene director ito biemono kuruchisa mkia diaspora so jumbe yago emambia bona libatikine kirera autawani kondani kutoka maeneo ya Igonga bomaliba tuned in hadi mwisho ngati ya banda bange ngosoma tole jumbe chini chimanyara kwa musanga amone ntimambia ya bona sati ka oseni egera togo chaka Morisi Edward otorase osaba tigato sabe mwanjo mone nyasaye kwa kerembia mono ase mangende nge nyasaye kwa toire libageli ase giteseni yetu Kiandizi TV elinde to kwa no moroberio ya maegeri wa ye lesson igo to gosaba nyasaye omoiko nyari gwikorugoro nyari gosanga mona into totangana asamangana onsi na bonsi abaligerede ti moroberio koruboni ngo gochaka goikoere tuasabire nyasaye nyari ko bali bagali abene kutogo chaka mwani nyasa chaka mona into katwakodre gweso mwana Yesu Kristo motori ito amen bemana sa Morisi na ki mwashiriki kanisa esabato ya sema Siara ekanise twashirige tibuya na endili tukurikaera buyaga twakorete twachieta ase camp center tugachikupanga ngaki turajage chikambi cyumutinyo nane igori tukeria erete buya sana kumpaka litukoria chikambi mwabekere kabisa okay yemono sana Morisi atimayete nani chikambi chino chabere ranke gima kirango mutinyo yo nane tuyariganiti
Yona san ama etewona nalichi kanisa chigenda takoba chikuya ligania senge chi camp nande tuateba abalisi baito kimuko nakobeke program iliga eni mwara ali chikwaya chi around gali mwachireta nande power na chikwaya chi kanisa maitendero to kwenda nani to kole budget kabisa twachikuru chikwaya kuru muino ndo wate church kwaya ito ndo wate youth kwaya kwanyarange budget ya chire igoro kigima kurende tugatora atumia ngo chikwaya chitu chikanisa mwaka go goshaka igatwata banga omwaka ye kambi center yiga church kwaya ito nini mukali chi guest nani muraba baturiti bina chi guest mambia bono karibu sana etwakwalibaga na onyara ko wekanya obukendo murega usiko bekarikero liago beke chayago beke turungi yago kende yonskiri gwetengana macha muri bono mambia wekanye kigima ogendera komba go siba kogenda tokoba kubwatia umoroberio bwa magire lesson ya sao tuanjire na twatigite ko batako tebe kuru muchakano bwa ekwateye nande otoreteire amagerio yigitabu kya abayebeso igitabu igigukwanera igorio gutoleka kwa manyabanto gwetera ase omwana onyasaye oyo ole Yesu Kristo gone sabari to kunyara kobato gutaramu naye orogendo rokwegena imeye gitabu kya bayebeso asitwaso ire ase lesson ya gatatu ya ekwota eye kalikobage ukwanera igoro ye chinguru kya Yesu oyo nyarata koba koimokereriwe igoro Yesu nawa chinguru ase okobori gwaito akitoka tabika tabu yake abalisi bana igokabegete Yesu buna obagatagati bukwegena gwaito obagatagati wokobori gwaito chinga kichiritwana takoba togosira ase bibe wetera ase ogokokwaya so musaraba o Calvary twenso kanyara ko batokubalerwa oboronge nabo igo oboronge obuna botogenda takoba tokubalerwa ime ya Krista tayo omwancho moligereria boronge obotoko nyara ko batokubalerwa egatabu kerego toigorera abalisi bane mambia bono kurase igitabu ky'abayebeso polisi batimando zwakanyorire abayebeso mo 19 gukire 20 mariko tuguchiko batokorigereria igakorwa sigitabu ky'abayebeso mo 19 yegoteba iga na sabirenga mumanye obonene bwokubwa kwaye butali na kerengo Wato ikeire ntwe abatuegenire korengana no gokora gukubwa kwaye okonene 20 erenigo akorete emireme yu ase Kristo ekero amubugetie korwa asaba kure akamuikaransia ensemo yokoboko kwaye gukurio ari iguru Yemono sana kutokana kwa tokwane gro yoko bwa kwa Nyasaye kworokiwe ase okobokiwa wa Kristo omolisia zedeka karibu otwerere anene ingike fungike ukwanera nekerengeka neke lesson yechume manjwa asiritukiria rero musomo Nyasaye Paulo atete kworokia asense yento bwata abantu babwato ko bwagwichingenjo ao bao kolemberemo ao kwaranga eke no kolire tano go chika bande bido bya korekana turabona ji president chechinse chibwato ko bwakwabo abagaka se chinkamba bwato ko bwakwabo abarimo asiskuru mbabwato ko bwakwabo abantu bakuru kwa barayibi kanisa mbabwato ko bwakwabo nabasasi mekingenjo ao pono Paulo yategeto tuoro kinga ababonsi ebyombe byonsi bibwato ko bwa korororo kuruko bwetanitie okobwa konde wensi gotoka sobosibwense murabono asamwanya abantu bali bakogenda chindege abakoros chigali chikogenda nsi chitractor nebinde nkorosi bari chinchini chibwate chinguru ao pone yerosiri nende ense ichanete ne yerosirie ebwate chinguru chinene era minyoke ase chimaili echimisa to nemerongo etano ebere na isana emo ngeine regari ebekire kominyoka mono erosiri ase ense ebwate chinguru cheiguru korende Paulo gakorigeria sokoro kugwensi
nategete gotworokereri ng'a Kristo Yesu ekera igete koruguru buneketi akaba mwanya bantu akaigwera agaika paka asa makweri n'amakweri aringi amabe mono y'umusaraba wa Calvary abantu bagaita asare bagoteba ng'a konyengo tori ara abantu tigange tori torore kobokiara bakure tigange boki ngotorore abantu bakerora bagakora onsipi korende ogokukwaye ekera kwasa makweri amabe mono y'umusaraba Nyasaye mwa chinguru chiri chinene kubwa chinguru chinde chionse egitabu kia Matayo isane emerongo ibere na isana ibiro chakire ngukie ke emerongo itano mana na bibere gotirimboka ego tworoke ng'ekera kwabe kwasa omusaraba natebeti aboruku baenga nabuka siritu koria gatatu abaraibe kanisa bagachere Pilato bagateba ng'a omonto yatebete ng'a nyuma ya matuka atatu nkubukare beka abasigari bagenda barinde aboruku baembache bamubuki batenga abuka osoma ororo ase Matayo emerongo ibere na isana ibere ikamungukia emerongo itano mana bibere goikogenda isana emerongo ibere na isana isatu Matayo emerongo ibere na isana isatu egotworokereri ng'a nekero bakwana bo Pilato akabatebigenda musieke embere iri buya murende abasigari bakabikwa emiyemo bakarinde embera kurinde ekero yaikaritu kuri eritang'ani ry'echuma omwaraiko Nyasaye agaika koruguru ense gatitira akarusirigana ririrororo abantu bari abasikari barengo bagakwa ekiondogo ekero baku bagatama bakauruka ase omochio Jerusalem bagoteba ense yanyegera egetitira giacha ense ekero yatitira oboka bari batebete ng'a rigena ribeku bakamenya ko bachibese ng'a moteba lakini konya baikire batebire akoroki okubwa kwaye ekero aboroki go bari baye nonya bategenete bagochikoro ko bakanya omonto tari ase embera egekora Mariamu agotenda konya gwitana namanya koroyo omungu omorimi okobori ng'a gakio naye kwamorusio otare komong'a Yesu agomorangeri ng'a Mariamu ekera achikoigwa ng'a obe no monene agaichana korora ng'a obokire chinguru chiokoboka kwaye bono ga ase egitabu kia Baifilipi ibere kemungukia gia kianda goike gia 11 ng'a nekero omonene aro okoigwera kwa Yesu Kristo ekera aro ogotara kwaye kore okwoboikerane kwari ng'okwobachenu ng'a nere bwekorenge akamenya komoa erieta rire rigiya akamoimokereri igoro ekera amoimokereri igoro akamoikaransia ase okoboko kwaye gwokorio akamoa erieta rietaneti amarieta onsi ero ndatake masomo morisia Abaifilipi ibere kemungukia gia kianda goika egia 11 mariko nigagoteba iga Abafilipi ibere gose tari ase ogokora monto onde tacha gwetogia naki igotore emirimo y'amaboko aye Abaifilipi ibere ekemungukia kianda eye nabaebesa ogosoma ibere kefungo gia kianda goika egia 11 asayo Nyasaye akamoimokerera igoro mono akamoa erieta riria rigwete amarieta onsi erinde ase erieta ria Yesu kera riru riringwe riabwo abare igoro na ase ense na inse yense bono wanchwiga ng'a nekera igwera goika ase amakweri na amakweri y'omusaraba agakwa ase eng'encho yane na ase eng'encho yao kara ase embera omonene tata akamobokia akamanya komoa erieta rire rigiya gwetania amarieta onsi akamoimokerera igoro akamoikaransia ase okoboko kwaye gwokorio akamanya komoa okobua ng'a kera ebitongo bionsi bire igoro igo biraringe amaru abo bimosasie Yesu ebitongo bionsi bire ase ense eye igo biraringa amaru abo bimosasie omonene Yesu na abare ense eye
bonsi mbalinga amaru abo ebitungu biro bimusasi paka saitani omanyene namusasime ase engencho ng'a okorire egekone kire ekenene onde atana gokora ase obogima bwaye bwensi. Bien mono sana omorisi ase okobeka obosera ase lesoni yechumeye igo torigeretie Kristo gose erieta ria Yesu Kristo buna erieta riria riganeirie koba rigosasima kubatekana anene n'obosera bori bubekire ase obokristo bwito omorisi ekera togosuka gochimotwe Paulo kero kende kera korika mang'ana aya igakorikera abaefeso twarigete korwa gwa abaefeso eyemo nakiara ko bari gukwana gaguchakari ruberi nkwakirare saembia mono kristo mbia mono ase ng'encho y'abaefeso abotariramo n'abarabo bono ngwire nakare ase entundende wetera asoko saba no gwaka ng'ambi mono kero kende asa masaba ito na ndwakira rito igando nacha komanya morisi Edward asoko mboito chinka kichiri tokobe tokasa chikamba chia masaba ne rito chingo bogima bato ikirienke wenjera ge ya unyombara na lyoko enda gobole mongena nga mwasaba bono gose mwana na kianya rekana i bono Paulo kero kende nkoigeria karaba Efeso enchire yo gosaba no gwaka ng'ambi mono amidisi mechande ndo yonse bagenda ko bagwetera se obugima bwa gwakira rito karibu sana biya mono sana yo minto morigereria ntara so enseme yo morisi abwa introduction yes igoro ya Yesu nkwaro ramborete amaboko aye yes encherende korengana nga kwarwe kwere n'umugano uri ruro yes abantu abange nigo begenire binte binene ebintu kero kende bikobo y'abantu abantu kero kende begene ebintu biria nagiye kogera ase egitabu keria abaebese yemo 21 yani 22 amaliko ni gateba iga mentero maguska bosio yes Nyasaye akabeka ebintu byonsi inse y'amagoraye akamubeka abe umutwe igoro y'ebintu byonsi ase kanisa oyi Yesu Kristo Nyasaye niga kumutangani ebintu byonsi birasense ebintu mbiri bikorrekana mwara n'amanda manaba abantu bakobwa abantu baburwo butameru bateba bono twikiro mwerio intirende teyo bono nkaitora arusie obokonyeka gwitu bono gano tokore migwanga Yesu Kristo nigarengani arengana nigwe umutwe noro gentu kieke nore kanisa ekanisa bono nigo turigireti Yesu Kristo oyo mugande ensengima gitungo kende yosi kera asense mbaba se kokoligereria ebintu byense bikobo igwo byarosi gwa muna mwanya bantu abo bara basayas bagoteba ninga ninto tobwate chinguru into tobwate okobwa Yesu nigata etoko toro kinga wetani ebintu imokorra nije mbitongete nije ndwete omoika nije ndwete chingu igwo monto tabese ko wocha abo yabantu mono oyogerete ebintu biro nakoteki naro yuri Yesu Kristo ese tani kichons bono ese motwa eyikwanga yes igoro gusaba na gwakambu ya mono erieta riyo gusaba na gwakambu ya mono nigorire rieta riororo na ndiri erieta rikongusana ndire abantu abange tokoire rieta riyo gusaba kobara isi na kiye kogera Paulo agotwegeria akorikira aba Efeso yes nanya arito ko bakagotara ne group gete mwarigeretie leseni no mwanjo yo mukuru kwa tokiko ni gakumutuma erinda agende erinda arandie atebya abantu bari amangana amayigoro yangu igoro ya Yesu bona point iga ne ringa asaba Efeso iyo twari gosoma isato 14 to igurigana rinene kiri goteba isato 14 ninkenge njugo saba asa iyo namubekire tata asa iyo abaebese isato morisia 14 akibateba asa iyo namubekeire tata amarua nense ekiagera bonsi abakoru ase tata abare igoro na abare asense nigo bakoro kwase rieta riaye nigo tokoriere ringane erio Paulo okoturikira mangana aya lirubi gochia saba Efeso okobabeka omoyo niga kare gotebanga asayo na mubekire tata marua nense ekero okorigeria omogano Paulo nechinga kichiaye chionsi nigo chiarenge chokomigwa konesana na kigeko gara korika lirubi gochia saba Efeso
agoteba ninga nche asa mangana onsi na etereire kende nkiyo naro ride keraro kana go bubuya sende uradio yongere chinguru yore yori Yesu Kristo na kyako irari bagari tangane dio gwakera Nyasaye mbiya mono na mubekire tata marwa nense asenge nchambwereire na ndo ndusi asa kongu verse 15 yato ekyagera bonsi abakurwa na tata abari igoro na abarensi abarasense nigo bakorwa asirita yaye yago ateteko tomoroberi ninga ki abantu bonsi abarasense abari igoro nigo bare asirita yaye asirita Nyasaye usikurigereria abantu abange nigo bagoteba Nyasaye takotiki Nyasaye tayo abantu abange nsengi babande bakire bakongoina abantu igano Paulo agotoro kyomoroberio kagoteba nga nasabirenga korengana n'ubunda bwobonene bwaye abanchire momento chinguru asoko bwagwetera asomoika ase omuntu ime Paulo akari gusaba libaga lyabene asenge nju Yesu Kristo anyare omoikoyo onyare gosoa ase omuntu bene ase omuntu itabiranire omaite nabokorekana nga no moika lakini omoiko takotiki utayo ime ya ukura omorikere se ni are go comment go kinsega gento kyango kinga king ninki ngenjo yogo saba utatiga taringa nigo togwaka marwe itonse bozio gwa Nyasaye nugo saba engenjo yogo saba ngwatanga no bombodinga nererie umanyete abantu abange nabiko nyarekana toko be group gose kwanyora umuntu abiru murweire umuntu rangerio tebaninga amaene nintagete gento kiege nintagete amasabo nintagete amasabo bono elieto gosaba nga ninki abantu mbabwanete baigere elieto gosaba no kwero kwime oibore enkoro elinde Yesu Kristo anyare ko baga kwigurira koro kere litangani oitaberane nga ninki ogosaba litangani asubu mabwao utara manyenga ninki ogosaba nabura asabe mbeo murizio mi nabura asabe mbeo nabura asabe gendo kero kendo tanga kwera nigwa ogosaba gwasaba igelieto gosaba oizikuri yajiga gichinyinge Yesu Kristo gari kwebacha oti abaru ko baye uri na igoro ase nyumba ya irongo ogenda usaba nga tata kero kende nonye na abatigirari na amanyire bore umbokoteki mboro lakini ubaye gendo kiege ubaye chinguru kinyare ko bachiko babeka chinguru kibaremie nonye ne keronda abatige nteyo elinde banyare ko tobo gendo kiege orogendo ukuri rumanya goteba iga elieto gosaba litangani goika onyoro umuika unyare ko bagokorokereria umuiko Nyasaye onye toko baime yao nusaba kinde nkiyo umanya goteba ngaki umanya goteba ngaki umuiko Nyasaye nigo togweta asorogenda rwobogima nechinkoro chiro getego chiaso bosio nuko bwa kwa Nyasaye tokorigie bintu biragere tumwakirenga mbuya mono na kobange woikerania mangana yobogima igogo ikomuke getambuke umanye ninga ninkiugo saba Nyasaye ninki getambuke okikiagerire okobeka marwa unse elindo sabe Nyasaye koiraneri oikomanye ninga mbware kinyasa korusige na ndenkiugo saba gogo saba obekeri bagali abene egere elindo manye goikerania gosaba kwa Nyasaye akwa koiraneri Bienvenido sana umwancho murigereri no tore email lesson amagire lesson imambia bono ngatwatika ko batogota bakuru muchakano sange keregeri kiago neribori riago amona intwe emambia ya bona barisi no barige kwendekenge banyara ko bago kwireneria senchira yobo ikerno ekera tukare ko batokorire gatabu kya ba Efeso ntoragenda are gatabu kya ba Efeso barisi sikorire bar no tore chapter 1 neritwe bibungo binde byogosira ariko kona ngatoikire no ya chapter 3 lakini ansomoro belegwe lesson igotore aba Efeso eyemo tore karange 17 gari 19 irindira ko batogosuka senchire yobo ikera mega tokorigeria igoro experiencing insight from the Holy Spirit tematia sermon weku usekotanga yomoika omocheno kotwaro bomanyi kwemanyara gochime amangana yomoika omocheno morisia kurwase gitabu kya Efeso eyemo 17 ntegete togesome soma 16 na 17 16 17 aba Efeso yemo ekemungo ge 15 alimo ege 15 na kabiri tintigeti koiraneria ngambu ya mono ase ngenjo ya ino
Baibeseyemo. Abaebeseyemo 16-17. Nereyo. Tintigeti Kubatebia. koiraneria ng'ambi ya mono ase eng'encho yaino na kobainyora ase ogosaba kwane. Nasabire ng'a Nyasaye bwobonene oito Yesu Kristo tata bwobonene aba omoika bwobong'aini na bwokomanorerwa erinde mumanye naende ng'a amaiso y'echingoro chiino abeke omobase erinde mumanye ogosemeria koria abarangeretie monyore. Aiga omosombo wa Nyasaye Paulo egente egetang'ani agosabera abanto abakorokwa abashiriki gosaba bwatani b'ekanisa ya Abaefeso. Oirere Nyasaye ng'ambi ya mono na kera rituko kobainyora ase amasaba aye ng'a Nyasaye bwomonene oito Yesu Kristo Nyasaye bwobonene aba omoika aba obong'aini aba obong'aini naende abamanore komomanya mono komanya igoro ya ogotoleka oko na obisi bwaye bwokorete ogotoleka na echinguru chiaye. Paulo agokwana ring'ana eriga takwanetie egento gekorwa ase omonu bosa ogokora 13 ekemo keke eritang'ani Paulo namaete chinguru chia ogosaba ekemo keke eritang'ani goika ekemo keke agatatu iegototebia ng'a ase ekanisa ya Antiokia mbarengwa ababani na aborokigwa Baranaba na oyomo obo Simeon okorukuniga na oyomo Lucius omosireni Manane na abande bonse anigo abantu abonse ekero barenge amo ekero bagosasima ekemo kegia kabiri na Saulo na arenge nekero bagosasima bakonya komosasima omonene naende bakweng'ata omoiko machenu agateba mbekere ensemo Baranaba na Saulo bagenda gokora emirimo yane eye nabarangeritie barabungosaba barenge naende mbamaite ng'ainki Nyasaye abwate ase ebirengereri biaye na bakaigwa omoiko ogoteba ng'a mbekere ensemo ote na abange bari mbarenga bakobekwa ensemo babere Baranaba na Saulo bachikonkorera emirimo yane eri nabarangeritie ekero bagenda bakora emirimo yonsi ase obweng'o 19 ogokora eye ekemo keke eritang'ani goika 20 aike ase ekanisa ya Efeso anyora abanto mbaro ababori ng'a mwanyora omoika abori ng'a omoika ninki batiso kimwabatisetwe ng'are batiso ya Yohana nane omoika nto yomanyete akanyoa ababwatani 12 akabasabira akababatisa ase eritare Yesu akababekera amaboko bakanyora omoika kogosomo Paulo go experience chinguru echiga naende chiokobwa koria kokorwa ase omoika kakonya gotara akonya korambia igokorigereria ng'a ekero Saulo are goikera abanto bari barabarwaire obabekera amaboko obasabira abanto abagwena bagenda ase atari goikera abanto eandika chibiarusibwa ase are yakurire omobere oye nonyene eanga yakurire omobere oye ekemo keiga 14 kogendera goteba ng'a nemeremo ya ogokumia egakorekana somange ekemo yaiga 14 19 ogokora 19 ekemo keiga 14 kora 19 ekifungo kia 14 Biblia goteba iga abakoreta iyo n'abamura batano ekebungo kia 11 chakira 11 sorry 11 manya woje mpaka 14 Nyasaye agakora ebikone ebinene mono ase amaboko a Paulo goika chianga n'ebitamba ebiakunete omobere oye bikairwa n'abarwaire naigo bakabwenigwa amarwaire abo na ebireche bibe bikarwa asebare igo moroche ng'a Paulo gagokwanera abantu abakobarikera manyang'eye engaki eye nekera abatarire tarengo bono gakorika riruberi akorika korurumi osiekeire atanyare goika Efeso eri aranderetie
utaete kubainyora ng'a eriete erinde bwate chinguru chinene naende nyasaye ekero akoba omoiko obwate okobokora okonene naende obong'aini bwa igoro akobamanurera oborokereria bono nawe ogosaba oko utaete kworokia chinguru chia omoika oyo oete Paulo okobua gogosabera abanto bagwena ng'a nonya na eyanga yakwa na omobere oye gose egetambaa gekobekirwa omorwaire kiagwena okobua oko nakwo atagete abanto bari bakorokwa ababaebeso baburia omonene abae na obong'aini obo omanya gocha gochima ekero okorigeria ase ring'ana eriga ekero agokwana iga emeremo ya nyasaye nyare korokigwa omonene oyo akomanurera abanto baye oborokia buna riria amanurete bari barenge osaba aria ase Antioki ng'a aba nabeke ensemo Saulo na Baranaba na ase emeremo ya nyasaye nabwate kera omonto igetari ase agochigokora goetera ase ebiegwa akorwa ao nonya endero omonene nyasaye ngokora are emeremo enga buna eyio akomanurera abanto baye baroresi bagochigokora emeremo yaye buna egochigokora emenene chinguru chiokogwenia chinguru chiokorandia chinguru chiogokora amaya ase bari bataikwenyara nakoba endagera koba chianga na gokora kere egento eye na emeremo y'omoika agotokorera bono Paulo agosabera abanto bebeso nara agosaba abaikere amona into ase amatuko aya bono totware chinguru chinga buna echi chiogokora emeremo egerete omoimokere Kristo Yesu igoro ya mono sana tumanyete omorizi dotarasi gochibosio seng'encho omorisi atebire ng'a Paulo agosabera abaebeso ande nabekonyarikana ase obogima botwaikire engaki eye ekero okorigereria ense ng'a yatindire ande ase nare abanto barang'ainwe ng'a bagende basaberu ring'ana eri riaretire obokorekanu sana oroche Paulo iga agosabera abanto ring'ana eri ikorokia ase koreng'ana ere ase ndibori erio ase gati yokwegena gwaito bono okoboria kwabori nokuya ase Mathayo 24 nkworokiere igoro ya amang'ana agochikoba ase amatuko y'omoerio aba bari boborimo mbatuko nabakorokwa abakristo boborimo mbatuko mbarae nonya na abanto bakorokwa abachenu ba nyasaye ekonyarikana baira ase omosunti saitani gakora emeremo emiya egokorekana nere yakorete eyaye ari ase Efeso mbarengo abantu barenga abasasimbe ekinyasaye ao naende mbabwate ebitabo birikire bikworokia buna bagosasima abamuramba arengo basikefu bagoansa gosabera abantu batenga weterese retari Yesu Saulo akorandia Paulo akorandia nagoseria ebireche bigatenga Saulo ntoma manyete na Yesu ntoma manyete ayeningo omonto ori obwate ebireche akamenyokera bari akabaira bono moinyoreiga ase obogima obo nonya na ase Misiri Musa gakogenda agokora ebikone naende abarogi ba Misiri mbakorete ebikone iga ase ense eye etobwate ebiombe bibere chinguru ibere chikorwana echia Saitani echio monene ng'aki akore emanye ng'oyo noyo Saitani naende manye ng'oyo noyo yatumire no monene Nyasaye Isaya isana isatika mukokeke 20 so bwenga bisa muri sindo chinsa chakireke gimaisano isana isatika mukoke 20 isana isatika fungo ke 20 evere Biblia gotebaiga moiranere amachiko na oborori abantu batari gokwana korengana na mang'ana iyo ekene omubaso omambia babarira bantu bande bonsi barakora yo nyemba akoena na machika nyasaye bunari kironsi namba ibere amang'ana abaigwanane n'aba bani kurwomo bani bwiritanga lipako yobwo moyari yakoro banu bokoro kwoborori mubasoma mbito iyo igo nakorangeria so gusaba nabera abene birija nende bigokora ibintu byaye byebara sana muri seri bore ligi yakigima kutoganira takoba tugukwanera ngutugosotora sensemende kerokende eri gukwanera igoro yechingoro chianya sa echichikorokana ime ya Kristo wetera ase okobokiwa kwa ikurasa makweli biyamono ni gonda agenda aso bwinge mona singinju yechinsa usanga aso kubwagwo kubokiwa twaligere iringa Yesu ni galinga umwana Nyasaye
abuno etakeire onyoro umusingi obene umanye ningoyo gokwanu nerengu Yesu ni garu mwana onyasaye oyo nyasaye mutumete gocha sense erinda akabwa amakweli bono gano Paulo akari koro kyumustari nga nyasaye ni yagotuma omwana oyo kuruku Yesu Kristo akacha sense ninga kimwanya bantu lakini kenyasaye ni garenga 100% agatara ningantu akamenya lakini ekitu taete kurigereriga Paulo agotoro kiga ngaki neringa niga atumete omwana oye asingichia namo naye agacha gatukwera bono niga agotoro kianga bono taiya niga araria niga ari iguru na iguru niga ikaransete asikirukia nyasaye tatoye igare asoko boko kwaye kwa burio bono ninki agokoro example wana manye tendire goika abantu abange abo ninga Yesu oyo kise twachagite gusaba kise twachagite asoro gendura abande bakure abande notore indi Yesu yarakoreki turamoramo na maisa itu Paulo niga kare gwatebwo nga Yesu no bogima nande ningi no kugokigwa Yesu rie asenjera achite agataransa nanda akavuka akagenda iguru nande Yesu rikere riso abara asense egerara irane kere riso ngarira akoreki ngari morore Yesu moyare nande noare egento gyukagenderete neniga ikaransta gende kunyo gutusabira ayo mwana one utari gwancha asigetabu ikyo bado kyaba ebese yemo 20 mpaka 23 ngake bateba Biblia goteba iga nigo akorete emereme iyo ase Kristo ekera mubogetie kurwa asaba kure akamuikaransia nsemo yokoboko kwaye gukoria aria igoro igoro mono kobua okogamba gwonsi na okobua ne chinguru na oboroti na igoro ya kera elieta ligwatorwa tari asense yoka korende neria egochigocha kuratigira igo Yesu oyo tutagete ko batokorigeria ase litukoria rero Yesu oyo nigo ari mubori gwa bantu bonsi Yesu oyo nero umuganeti ensengima Yesu oyo nero ogerete tuli moyo Yesu oyo nero tohetembe otokweyana bono muntu tayura chigutamera nga naende bono muntu naro gwente kwegenu asensingi modatiga uyo tohete bomoyo uyo tohete chinguru naende atoiro gosemeringa gwetania okoboki gwansa na baregeni asobuguma buri bugicigucha na into ni gago togo semeringa ama ene gwikatoborore umurikire se nyuma nyagotera asinge nju ya Kristo abugete na kigekogera tokonyara kumurigereria kira rituko ase okonyora amasinia ase ninga kwaboka ninga gwatara ama ene ndambo ikonyarikana twarangeri Yesu oyo ase okogenda tokomanya gosinuirane na kigekogera ase abara bamwegenire bakubeka marunsa ase gosaba ninga ama ene ngosokande ama ene ngogenda nde mirimo yandi ya kira rituko na ndege nkoirana ama ene Yesu ndende nyare ko baginkoirana buya igo togwenda kubeka ringane ria sukumugani ngaki kiro muntu rasense ne ringa togwenda tukumuiruko yotoiro bugima uyoko ku Yesu Kristo murikiere se nyoteba ninga na kigekogera tokonyara kumurigereria point onyendiri okuya ubugima ibiko monyene togusugurika kende yonsi onyendi okuya ubugima onyendiri okwemeta chinguru tokonyara gusugurika kende igoro yaye lakini asinge ncho naro ogerire turi moyo na kigekogera na andi twarote ninga aboge tari igoro na kigekogera tokonya gosaba rituko chasi rituko umanya goteba ngaki point ya bono ne ringa egendo tokonyora kurwa ase Yesu point number 1 na masinika nkorore nga ande ndiro muntu akorwara ndiro muntu akomera nemechando oteba umuntu chaka goteba gakindangere rigose n'abalisia ndangere ya pastor bandetero gosaba Yesu Kristo igo gosaba koria erindo goseneka kwanya bakoragi kugoja ndiro konyora umuntu tabwatike yonsi ndiro konyora umuntu kakende kwachakira tasabe amasine koyokoro ningo Yesu Kristo umuntu okuno nobonda ningo Yesu Kristo tari obonda gwita chiri kwende yense korendo obonda bwese na ne tubwato obonda bwobugima bwa kare na kare ekinde kitobwena torigereria umanya bateba ngaki okorengere ringa Nyasaye
nigo amoikarasti Kristo esemo yokoboko kwaye gwokorio nigo akorusire korwa ase gitabu gia Zaburi 110 somo yoka ngorero Kitabu kia 110 ikifungia ekemo kitabu ya Zaburi rango molisia ya mwana ikumi kibungu kelitangana ngakia wateba kifungia getangani ikaransa omonene agatebia omonene one ikaransa ensemo yokoboko kwane gwokorio goika mbeke ababisa bao babe inse y'amagoro abo ohin Daudi nuroje Daudi tinga kichinyinge ekero bakumirana abone Nyasaye niga akwerwa Daudi noyo mobo ekere akorwanio ryo muri cyo mintu Goliath abantu nigo baoboete abantu nigo bakumetie kamwana aka ngakiago chikorwana amone tuonie lakini Daudi ekera kobekeru chianga chingia niga goika goteba ningancho muntu yo mwoboire nigo ngomochira asitariangu asiritaria Yesu obo maene Yesu oria Daudi anyate ko bakagotangani Nyasaye niga komororekaniro nyara ko bakagoita Daudi igana kiagotorebia kagoteba ngaki Nyasaye oyo toire chinguru Nyasaye oyo toire obogima Nyasaye oyo togendereiri kutogendere kunya kumusaba nanyare kubeka nonye nababisa baye asoko bakokoro kioko asoko bakatanyara ko bakagwikira igoni ngani kitobwena to kurigereria igagosanga mono kubua gukubokiwa neringa Yesu oyo togosaba rituko cyase erinde amaene neringa chinguru nchiro ase abade bamuirukire omanya comment kagotenga aki kubwati omubweka no Yesu oyo otari gosuka ase kerokyo bonene kya Nyasaye ribagerio kubwati omubweka no Yesu ora aso kubwata no koya Kristo ria oimokereti gwigoro wetera aso moikoye ase nsengima oyokorwana egere abwe oyokorwana mangana onsi piatari konyarikana yobogimo otwanyara kubwa Yesu Kristo igo ngana nderi onsi obwate yagosumbwira so mabwao mutanga ni Yesu Kristo asengencho na abogete na ande no ari gura ikarasike ruken satata biamono sana Bismarck mukwe protector kurajise bachia kisige tembe agoteba nikondani no mwanchio ya Sharon no mwano ya Eugene agotabe sabatengia biamono balisia ase amagirele soni mambia bono team diaspora yule mmoja asante sana ujumbe yako ya ikire Bitis Kiondi gesare hagoteba ngapi sapa biamono sana singencho yumoroberio Bubwansuge sabato kuroka the present watching live happy Sabbath yako rokedo ino mwenga katia bande abo Virginia Anyapsi happy Sabbath watching live kurtisa mochiri cha Qatar agotanga monyara kwa mugoseni wa abalisia Rose ariga agotanga morning amisia mona abalisia happy Sabbath day tiga omonene aigore amato aito elioto torore ekere ogwanja kwa Nyasaye to seni wa twensa so bwamongatia banda banga ko genda tole ko batokurigiria chuchumbe Nyasaye ose Kristo akanyara kwa baga kobokiwa kurwa saba kure linde anyara kwa baga gotoa ogosemeria nonye maiga ya makweli abanyara ko baga mubwate chinga kichiria baka mubwate bamaite ngana ero motoria kurinde kera baikari aso musalaba bakabakiro linga maino nyare kwa baga gukwa wetera sama kweli bagakwa ona bagasiria ogosemeria asubugima bwabo bakatabo motorio nyare ko baga gotogosemeria na kia nyarekana ndo nyare ko baga gukwa sama kuri lakini gegotoa na inde ogosemeria no kia nyara ko bego tobeka chingura so kwege na gwitonga na nyate ko baga kubuka kurwa saba kuri nande boigo ogosemeria kuya chinguru cyo kumubwate Kristo tikanyara ko ba chiko ba morero nande asaba bwatani ba Kristo ensema ya yo mwelio ga gotutaragenda somo tukomulisia subiri kabisa kitu ali kurigereria iga ambe yemo eritua kwa na igure ya okweria ni ase okobwogokoboki kwa Kristo abakorinto yeri tangani komina isane kamungo keke 20 kokorigeria ebere goika gotira pakebere na bine yabateba nga Kristo Yesu akweta akabuka kurwa saba akure bro kwa makwiri tangani yes Saitani ngo itabwate chinguru chio goitara kendabwa chinguru chio koboki egendo yakora Yesu Kristo akobo mwa kubwase bonsi pina kubwa kwa kerenge njo ngere igakwete akaboka naende yakobokia yes abande mbago abande baraitera kini mbakobokia igo chinguru chie chire cyo gukumia
nekerabuka nyasaye kerarora mugukira akamuimukiriria iguru wetania bonsi pi akamoa erieta ririgi yarietanĩtie amarieta ya bonsi abaebeso ibere torigererie kamugukia kia emerongo ibere ebere na kemo eyemo kamugukia kemerongo ibere ni ebere na kemo tasomera ngororo oche paka ibe na bitatu 21 soma 21 21 Biblia gotabia se kitabu kia bebe so eyemo 21 jakere merongo ibere aye ibere narigeko bwatana bya guchimotu elio nigo era niga akorete mireme iyo ase Kristo kero amubugetie kurwa saba kure akamuisaransia ensemo yoko boko kwa igwo koria ari igoro mono kubwa okogamba wonsi na igoro yakirerieta rigwato rwatari asense yoka korende neria egochigocha boiko naende akabeke bintu byonsi nse amagoraye akamobeka abe omotwe igoro y'ebintu byonsi ase kanisa bono torakurira wing'aki ogokukwaye kerabuka mbare babugetiwe musa nabugetiwe yes musa nigorari reke ntabwati nguru arabeke ebintu byonsi bibekire nse yaye oyo bweka uretwoni yabweta amakweri Yesu Kristo nonye musoko bakwaye iguru nasinge njukubwa ogokubwa Kristo kwagereta amakweri akabwa amakweri Paulo modo tebinga akamanya kubika ebintu byonsi inse yaye eketabu okori ye Isaya okora Saitani ali iguru etangani mbeke kerukiane kebe iguru ya sugusi omusangereka no Nyasaye ninyare gwekora buno yore iguru mono lakini bono gukubwa Kristo Yesu kwa eternity ayo egeko ereka Kristo akwete abaiguru bakerete Saitani okwaire bagatenga taria na nitogo gotonga inalinde asokomanuka 12 kungukia ye 10 bagatea bana bono ogotoreka gwachire iguru nokubwa kwa tata Nyasaye okubwa kwa Yesu Kristo akaigwiri teririgia kigweta marietonsi abaiguru abenseye na barasense bakamakonyora nga dio kanere bweka obwaterie tarigi yari ogotoria na ndiri bweta marieta ndonsi kokori ria segetabu ekia baebeso ibere kumgukia kia kabere Paulo ngukwana nga intwe twakweta asebibe ime asebyo nigo mwabigenderete kare ibere abaebesa ibere kumgukia kiritangani ochene gia kabere Paulo ngukwanira abantu bebisa kunga ditangani Kristo bataramanya Kristo bakweta asebibe korende bone kero bamumanyire soma ikamgukia kiritangani ya kabere ibyo nigo mwarenge mukweta asogosaria kwaino na ebibe byaino imase ebyo nigo mwabigenderete kare asogotunyana chingenjo chienseye na gotunyana omugambi bwokubwa kwa igoro gati oyore omoikoria ogokora emeremo asa abantu bataigwereti igere gia gatatu nabo igo na intwe twensi twagendete agwo kare ase okogania gwe ching'encho chiaito chimbe togaikerania okogania kw'emebere yaito n'ebirengerero biaito tokabase ching'encho chiaito abanto abaragwe ase ndamwamu ya Nyasaye buna abo bande egiakane tagendere pake kiagata Nyasaye oyore nobonke bwa mabera asumbwanchani bwayo omonene atwanchete nonyane kero kerie twarenge tokweta asogosaria gwaito agatobogima amona Kristo na kitu mwatoriwe asobuya bono musombo wa Nyasaye atagete korukinga abantu bonsi bataramanya Nyasaye igo barensi yechinguru cyori omubi bagutara asubusunte korenda asama abiraye orukiri omwana oye ngabari barenga abenda mwamu ogusire gwakare na kare asama abirayo batoririe nekera atotoririe igaguturusikorwa aseirima ya makweri asinge nchobu yebwaye bona omenye gutubekera nga okuboka kwaye
igo kwamobekire igoro mono igoro ya ebinto bionsi naende kera amobekire igoro ya ebinto bionsi oimokereriwe igoro nabari bonsi bamoitebire buno omoturi oyo obene naende yakobaimokereri igoro babeka amanere abakorosai amanye gokora ng'a beke ebirengereri byaino isari erekera achiete igoro igabogorite obomo bwaine akaboire igoro akabobisa ase nyasaye nekera araoroke mocha koroka amanere abaebesa isateke mugokiekiritang'ani goikekia gatatu igong'o oimokereri igoro obogoiri obogima bwaito oboikiri igoro bari twamoitebire goetera ase enchero ya okwegena obobisire igoro nerio onyorire rieta rire rigiya gwetania marieta onsi igoro yekomotogia ense yemotogia nebire biense bimotogia bemurasanire Jona Moseti kurobongondo nyari bari masaba no mwancho edina n'abana babo Debora ne Emmanuel otaba happy Sabbath abalisia mbiyemona singa chamagiro ye lesson mambi yebono mbiyemona mulisia Jona Moseti rochinsemo chirichia bongonta emambi yebono gati ya mashabiki mangi aliagena tukaba kubati umoroberio obwansu besabato anena sensemo elia magiro ye lesson tekatogende asomotimo komwenge kegima ngwera na tole asensemo mwele kigima so kuchitogo bato gosange karangiri kiago amona intwe nabo iga mabolia ekwanya leko bago gototomera gaiga nindo chenare maboli nare gaiga amanke abalisitwe bange kabisa asenga cyo gosanga amona abanchu abaligeri baita bakwane kenga abanyale ko baba gosange birengeri byabo amona intwe nabo igo ngatuatigero bato gotabia se weekend masen tunde ya gatatu gotwara tole ekwaya Crown Ministers Kisi nabago chikoba togo chikosanga amana barabwe ntunde ya gatatu imensa melia ya matera ne kwaya ere asorogongo ruwa gusiga iga na boiga gendo takobaye kumusasimo monene gwetera senchiri ya matera watakuwa pamoja nasi me studio agitanga ni Peter agenda somoti mukongwera na tole asense moyo mwere lesson imambi ya bono Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Je, umetafuta mahali pa kujifurahisha? Hapa karibu. Nasikia kwanza kulipa ni pesa ngapi? Hapa hakuna kulipa. Una uhakika? Kila kitu ni bure. Lakini kila mtu anasema kwamba hiyo hoteli watu wanalipa. Hakuna kulipa. Kila siku au kila wikendi ukiwa katika kaunti ya Kisii na viunga vyake, upo na watoto ambao ungependa waburudishwe kwa kuendesha magari, kuogelea katika vidimbwi vya watoto, kuona wanyama pori na kujifunza historia ya jamii ya Mkisii. Basi hapa Camel Park Hotel tunazo huduma hizo, ikiwemo michezo mbalimbali ya watoto na packages nzuri tu za wanafunzi wa shule. Kila wikendi tupo na mchezo wa zipline tour, na ikiwa ungependa kutembelea mbuga za wanyama zilizo karibu, tunao uwezo wa kukufikisha pale. Sio hayo tu, upo na kampuni na ungependa kufanya team building, mikutano ya boardroom, conference hall na kuhitaji mahali pa kulala, huduma hizo zipo katika hoteli ya Camel Park. Ikiwa una sherehe ya harusi, graduation party, baby showers na mikutano ya nje, tupo na vyakula na mandhari ya kuvutia. Ikiwa ungependa kuletewa chakula katika mikutano yako, basi tunayo huduma ya outside catering ya mobile kitchen. Tutembelee ukiwa mjini Kisii katika barabara ya Kisii kuelekea Kilgoris, au utupigie simu katika namba zifuatazo. Camel Park Hotel, the bride of Kisii. Nore meire nechibesa choko gendereria na gokinia obonchorere bwao. Musoni Microfinance ni gotoro asengencho yao. Goru atore chilon choko gendereria meroberio au yo bonchoreria buna kugora chilori na boigo tractor choko kora obonchoreria ase chiskuru chiabanto nyene chirigetie kwegendereria gose kugora chibas chiskuru.
boigon korwa tore chilon ase abaremi na baunchoreria au ngoro kukare ngoche so ni yankonyire binte binge konyorande chibesa kurororo nagurire ng'ombe yane ndagira nagure obotu nabeke ebimeri ebi sukuma spinach nabogorie ebituma nabeke tinga yane nanyakoni bono gwati baisene biashara bami inju musoni mobogori chibesa mukorere biashara tiga guikaransa isiko ne chibesa chire musoni wane tokuba arigania se musoni microfinance onde bwese ogane chibesa chokore biashara use biashara bia nirense nabagucha musoni tomo konye go boost e biashara biaye nigo torime omochio bosongo asamaga cha umoja egorobe ntangani mbarabare ne benki ya cooperative usasa mange tonyoro wetera se namba enoti isano na ibere isato isano nemo isato isano nemo ibere Msoni microfinance ya masa esukuru y'okwegeria Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa matatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa bus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari no barema bugomba bwate short courses cha BCD na B executive ubuye bw'ukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ibirasi byabo nigo biri flexible chingakire cyonsi urataka serituko nigo bagosomya umwaka mugima aborukiya babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'u Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batarire imeyo gusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiwoge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Enyagitari ya Worldfit Health Center iye gutoka imijumu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchire ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwere bya twakorera diagnosis boyo mbugwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa as laboratory nutrition services nutritional assessment weight management sports nutrition natural and organic eating plant based nutrition no bondo bonge. So nakito kero montachi obisi ito to make sure nga twa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera to kurana conventional medicine tuatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi.
Vyemono sana nainde omwancho murigereria twarure asomo timoko mwenge kegima astogendrete imeyo moroberio amagerio ye lesson ye chuma eye astokupaterna amo nabalisi baito me studio omorisia Edward nabigo morisia Zedekaya abagotora asengencho yokwendeka gatonyere ko bato kurigereria mange ase echuma eye engana emwamu ase egitabu kia bebeso igo enyate ko baye kumubeka Yesu buna esiro yo kwegena waito no kwegena waito anene nigo kore ime ya Kristo pia mono sana ono igo teketa so asensemo elia yo mwelio kegima ya magere lesson emambie bono elinto nyara ko bato kurigereria ebirengeri beino abigo amabolyo aino ase mambia ya bono nganatika ko bagingo bainyoria agumuchakano ngarikoria rero asentunda ya gatatu yansemo ya matera aito ekwaya yaito ya Crown Ministers yego toka imeye omochi obosongo kisi nobare amona intwe ngotabinga banyere ko bagwika ase studio senjire bwikirano aso guchiko batoko sanga amona barabo amatera nenjira ya muri twatebo muri se yogo sasima let us impress na intwe amatera ekero na intwe tore aso go sasima chikanisa cheito toraira ribaga na intwe lyo kwaina na chikwaya cheito libaga cyanyara kwa bachiko mo sasima omonene gwetera samatera abe kwaye yongo sanga tore amona barabo ekera bono chinga kichabo cheikire endra ko bwo kwirigania tosuka kurwa sigeta sendi kendize TV obwansu bomogosi egatabu kia baebeso eyemo emerongo evere nevere wika emerongo evere netatu abalisi ngagete entunde ligo sense milio moelio no ekerenge keneki ale korwa asigetabu ekyo kia abaebeso ndegete some emerongo evere nevere naenda kabeka ebinto byonsi insi y'amagoraye akamubeka abe omotwe igoro y'ebinto byonsi ase kanisa eyere omuberoye ogoikirania kwaye ere ogoikirania ebinto byonsi ase bonsi Morisa Zedekaya ase getabu kia Saburi emia na 10 kumgo kiritangani yegoteanga no monene agakwana no monenone o maneno kwani ro gukwana no monene tata Nyasaye agakwana na Yesu Kristo yes nero manene bomusombo Nyasaye yo kuliki getabu ri dauti neri agatebi Yesu iga ikaransa soko boko kwane gwokorio kwikana akorera babisa bao babense yamagorao igonta ata Nyasaye gukwana na Yesu Kristo abanjwa gotaka koigora ebirengereria ebibya egetabu ekoigora na egetabu ekorukwa baiberani gisirike kiritangani ochakereke mungo keke agatana gatatu goikeka mungo keke akoboringa ki ninga asaba malaika Nyasaye goteba nga aya no mwana one rero nagokorera koba nabeire Nyasaye nimbe Nyasaye naye no mwana one omanya kobori naende ekera kobori ase ebintu ebige kongo kege 13 ninga asa malaika Nyasaye goteba iga ikaransa soko bokokwane gwokorio goikana akorera babisa bao babense yamagorao igoyo Nyasaye ogokwanera Yesu Kristo akamoira igoro akamoikaransi igoro soko boko egwokorio akamwa ebintu byonsi bibense yamagoraye igetabu yekega kia baebeso kia matenga iya muimukiriti guru akamokobwa akamobogambi agambera magambi onsi agambera maruoti onsi ebintu byonsi bibense yaye igo neri amanya ko umutwe bw'ikanisa umutwe norokorengereria umutwe noroko na chibina ase ebintu byonsi bigokorekana ebimo by'omubiri bigokora buno mutwe oteba ne kanisa tokorukwa ebimo by'omubiri Kristo Yesu igokere egento togokora igogwene tokuragwa na Yesu Kristo ro mutwe kanisa yemono sana ebinto byonsi igogwene tokobikuragwa na Yesu Kristo anene imiyobokorere bw'ikanisa uyore omutwe muri se Edward Temayete gose asubwe kabise nganera ga utaraso asirengerio byabantu barigera bigo amaburi yabo tutaragenda semeyo nimumura yakwanire ni elio murikiere sinade gotoro kinga Nyasaye na chekoiraniria masaba aye ni gakoenekia okogwenera
kugochengera okugwa kwa Nyasaye okukwa orokigwe ime ya Kristo obusigwa Nyasaye mwenyene na gosabanga kunyare kororekana kogokora emirimo asa magima ya abegeni egento gyoka togo chikokorera ase desini asa moyo mwerio nelinga na into na this TV abalisinga tuegeiri bono mambia ogocha goita nko bagocha kwa bosa nelinga chinguru torabeka saba Kristo nelinga andonsi asorabe na into gosaba goito nkolinga monyore chinguru eki Yesu Kristo twanengaki Yesu nere umutwe enjere yaro umutwe nero gotokonya nero gokonya orengereri buya omanye ukunda chakwa oninga nkoroki no gochora kwa nkoroki aishinga kininge chiga pia mwana sana Paul Muragwa korwa chinsemo chari Goma Saba School happy Sabbath abalisia mbia mwana singisha megre lesson asigatabu kia bebese ya mwishina moja na boigo ibere niko paura kale kwa bagagwatura igoro yomuika oribu obirecha ine ingaba Kristo nchira kitogwena takoba toko differentiate ponyo nchura someone weke gosiali getege songo gaiga to watanana igoro yomuika orio Paulo orego kore bikone no yo boigo obirecha so enchero bwenga bisomolisi na kwa nakarenga ase Isaya ekworokia mang'ana ariga abantu bebirecha mbaro bagokorera ebirecha naende no barabo nonye Bibilia bakorera ebirecha buna abana basikebu ng'a togoseria ebirecha gweteresirie teria Paulo oria Yesu teria Yesu ori Paulo akorandia mbaro ase kanisa bagokorabo mbare naende isiko ye kanisa nabaro babwate ebinto byabo bagokora n'emika y'ebirecha Isaya abigeta mang'ana ase obwororo korwa egetabu kiomochakano mpaka egetabu kiokomanuka amang'ana aya akorukwa oborori bwa Yesu somanga ase egetabu gia Petro eyemo ekebungo kia 10 mpaka 12 bibwatane ekebungo eke tomanye gwatana na amang'ana aya so bwenga bisomolisi mezo kwanya le Petro iyo Petro eyemo Petro eyemo ile fungo kalenga eyemo ekebungo gia 10 goika 12 kadi itangani Petro ntang'ani eyemo 10 goika 12 kebungo naro nigo kegoteba iga igoro asa mang'ano gotoreka okwo ababani balia babanete obuyobo borache kubachira bakaligia na kuunaunenkia bakaligia nkero kinaende nkero kingabuna kereki omoiko Kristo oyo oringi ime yabo oorogetie ekero atang'anete koba kirori igoro yogochandwa gwa Kristo na obonene obwo burache koba nyuma yayo verse 12 barabwo nigo bamanuriretwe ng'a babakorere inwe ase amang'ana ayo gose tari barabwo abanyene ayo bono araretigwe ase more nabaria babaranderetie inwe enchiri ase omoiko omochenu oyo otomete korwa igoro amang'ana ayo abamalaika bare n'amayiga konakwo semeya mwali okonakwo yasiumilia na yani kunyasiumilia ona ekio musombo Nyasaye gukwana iga kurwo omobani bweritang'ani mpaka omobani bw'omwerio igo baetwa amang'ana akorukuya ogotore koko gogochigocha gokorariwa n'abantu bonsi mpaka bakweruka ababani ba Nyasaye batari ababani bomanene barabo bare konya korigari na kouna unenki no gotuka kwa ime indi amang'ana aya arache koba na indi njera kiarabe ekero bayarora asubuya bagaikera ng'a into bagokorera emirimo mbari gwekorera boka abanyene konyora nkuri bare konyoka korwa asaya igoro konyora kwa abantu ba Nyasaye poro yebwatani iga ng'a kero omobani are konya korigarikia
naende kerate bigo uringa abande barapuna obate beti wanga bunaya urigari naende kurwa saba ni banda renga ayaye nabali nabwikaini pono Paulo ekero Petra kulika mangana aya Isaya naya ruche nere norogetigunga imbache babatebi guri guturika bakwana mangana manini go yechinguru cyububwi korendo nyemba gukwana bunugo chika kure ogo chike bitabo biri bitano omuchakano ochichoko nganya ochabalawi omubaro na okoiranirera ibikorukwa ogo chika onyemba kubwati bunugo chika kure no borori ayando onsi aba bani bali geta korukwa borori bwa Yesu tiori oboro bwa Nyasaye mbori me yabo bono kukorera iga ogwatana nika koronkori naki bunakora amarika Nyasaye naitabera nengeke ene okarambu yari okonya amariko nariko tete amariko ande ndiri koigwanana oyo boro bwa mambi mboyo boro bwa Nyasaye mboyo Ros nyamoita gotebanga mpie mono abalisia sencho ya maigerio ye lesson mwakwanere igoro ye chinguru cyo moika ase mwanyabantu inene nyarikanenga umuntu narororo otabwati chinguru ecyo cyo moika o Kristo meaye Morisia abeko nyarikana mbaro kero kinda so gwengenda tebenga umuntu nabagwikaga ngana umukristali dakitara mu Kristo libaga elinda nyare ko baga kumutanga na sorogendo rwaye naboko mora chingendo mbuyari onye no motel na bari buya lakini ubu maene ase binde bitakotiki tayo roro bienvenido sana narega kolonga Grandi Dennis ndiko ndani nazidi kubarikiwa kefanya livo nonde imeyomorovelio engineer Onesimus getting you loud and clear. Mwakwanere igoro yogo tatiga gusaba ine ingiye kogera to gusaba amasaba ndatariko bagakwiranirirwa. Tibo ryo mwere kigima. Ekero to gusaba amasaba ataikoirani unari ataikogenda no gwanja gwa tata. Tata no nyenje so gusaba nkura sabite ngomane nyengwanje ke kombi kikingitiri. Yes. Ntuto gusaba abe buna toganeti. Na Yesu agateba iga teba bunanga netio gwanja kwa ogokoreke ira tuko gwanja kwa Nyasaye kwa renge ngigende ikwaru sabato egwa geteikere niti wateba masaba utaigwiri na bakoira nirigwa yes no or wait chinjira isato ayabetereti ya ayaroche tago chikoba yengenju usote baganya aje koira nirwinga kiyamaga. Bienvenido sana Peter kuruchinse motia Transmara ogoteva amisi notole imeumorovelio bwansu ya sabato tunazidi kubarikiwa sana. Bienvenido sana Peter, tumepata ujumbe wago emambia ya bono narigaiga ole kobolia nga oko kwa nokoboki wa Kristo ngose melikiko bwate ase obogima bwo mu Kristo Morisia Edward. Yes ogokwa nukubokiwa wa Kristo ngose melikiko bwate asobugima bo manyabantu niya mono nje nabona ari komenta ugusaba kwa nenga korengana nilibolio elio ndiringa amasabona alia araira neligwe oka kulinda amasaba onsi asobwa amo na kia masabo agotongusa angego chiasi Nyasaye amo nokubwa atoire ime ya Yesu enari koira libageri nkwene linga mbia mono amasabara abange mono gochia asokwariga ni Yesu Kristo ne linga kia ibieko monyene kwebangire yemono sana kati ya banda bange chujumbe zimekuja mingi hapa kolende asengencho yebiro narigaiga ole koro kwa Virginia Nyabs chinsamo cha Qatar amesi niko ndani yomorobele nazidi kubarikiwa asubuhi ya leo abo Edwin Omwenga koro chinsamo cha Kajiado pia mono sana aso jumbe ye no bitis kiondi gesare awatabe sabato engia na boigo yule mmoja nazidi kubarikiwa koro chinsamo cha diaspora enare okuana sengane likuwa bolio kubolikalia okuboki kwa Yesu kurwa saba akure no ko to sembelinga na induntu boki aisa gotoka ta bogetigwe dio na induntu go chikobokiwa aba Korinto 15 yasomengi mana opara kwa na ngwanye ta bogete na intiri yori korari go itombosa kore na ndiri yori into go chikobokiwa lakini asingi nja bogetigwe na induntu chikobokiwa. Asante sana ngana alitoka kubokiwa kurwa saba akure na into go semelingororo ngamaiga ya makweli
tunare ko batoko bokibwa emambia bono yamono mwancho murigereria kwaire chinga kichiago sanga mona inte gotera samaboli na buge birengereri biao igoro ya magere lesson ebona bego tobeka twatanga amaene ko motora mono mwancho murigereria ase mambia bono na wikira uno to ikire omweri wa magere lesson omorite maite go street kolyare na mugo gosanga se kanisa siara bia mono ase itukolia rero no to gosanga se kanisa yaitu ya siara udatigarende ni gonkoira neri andali Otero district pastoral ntu abera se kanisa ya amani aso yo minto nyamoitare tesera na balisi bande ntu abanga ase wiki era abe ya tarehe 28 nto baamo kanisa seto chikambiseta yeto ya amani nelinga abaligereria niko toko baligania ase kwealigania ase mochango toratware kwealigania kambi igabasani twabaliganiria ase litukelio ase wiki era ruya inse pia mono sana tunyara ko to kwebanga se okorwa wajiri chikambi abalisi na inumwa banga mapema tego ikanga riri chinga kicho moli kana to kotanga pisa bono moli kero moshiriki abekere goligete goligete yasa bwata nga misi tora ikrani goli yao ngimanya tenga leno gosangiri kole ingota kanise tindi ko ya siara yako yana chikambi to kuchikoba to korwa asinga chikure to abekemero beli mapema chibasho chirichito chibwata kambi expense chibwata keregento to chaka mapema molisi anda tokise ekam center yeri bwago togo jikomera naso gosegeta na kwerigania se kambi pia mono sana kwa niaba ya balisi atikante bana nchembia mona singinchio kore chinga kichino kwa nekeng manyara ko mogo sanga mona intwe kimoko kendas chikanisa cheino a monyara ko moko ira maigaito asenchiro bikirano kurugeta sendi kendize TV ngwera nande asentunda ya gatatu elia na gotabinga imeye studio gotobwate kwa ya Crown Ministers Kisi. They will be crowning us today. Asumurogelio ubwasubwe sabato tosu kamatera bono ale amo 9 matera maya kigima anyarite koba gakobangwa mariogia maya amatera abwate ujumbo mata matera nara balisina nyora kwaye gosokirero koma yasokyo konde yani atabwati nonye message lakini chikwanchiro chiko isaransa buya cyabeka amatera abo cyanyabanga nandi kwanyoranga obosera bwa matera ini gakurwa ACBB chikwabuneki tunawa support kati yabo ikwaya ya Crown Ministers au bagocha asikero getari egetambe bia mono umurisi na bogotora asinjo gukora tusabe yasaita atana ndi twakore neri ngambia mono asiri bagagwa toire sokorigeria samari kama chenu ali ase tutaikero tuikerani goitera somo ikoma chenu anda to gusasimo goikeranu ando rendo bugima bwitu na koreta abanga asoburutu bwao na kugusaba gwitu gwetere sirete ya Kristo Yesu matoria amen yemono sana ogendra kabogo sinwa so bali bakumya guchika kanisa bosibole mbororo korinde ntora koromoroberio chinga kinchiroro ekanye orara na kitoko sanga amune kwaya ya Crown Ministers kurwase umucho basongo